Na tucokerane ati nindi MCA ni mutongeria uria withaira aria kwi buru na antu nontu bwa kwithira kinya antu ni aki nindi utongeria ni anini. Na ndene ya mwaka uyu kiri mantu yegie kithurano atongeria kathumba na kinya asiasa ibethirite bakioneka kumeriria mataitikikia MCA. Aria nindi kinya wandine imwe ya ntere cia North Imenti kwithirite gukioneka arwiri nkuruki ya 15 baria bethirite bakiruta kenda bomba kwithira bakiruyaira itiki. Eti wandi ingi indi ni Antima West, na aria nindi mwandiki wetu wa ndeto Maureen Kinya Kirimi ethirite akiriungaira kwaraniria na akari na kinya atongeria wikwa kiria kio kiongo babangirite akari ba wandi. Iki ni chunchi kia bithatu na kia muthia kia rono ruru rwa mwanya ntangurutano cia ward. Kiri gichunchi giki kia bithatu, akari ba Ntima West ni bagwikira ratirine MCA wa kagita gaka na kinya uria bakwenda kugitirwa. Twonete ngugi ciawe ciongwa jikujithirisha such that ja njira, connection ya njira cionthe nkwona ibui. Twategera, gutio nkwona kwina utata kiri mwananchi riria aguconnect from point A to point B. Itugucokeria kinya atongeria baria baratutongeretie nkatho nontu bwa ngugi iria bombite kurita. Kinya ethira ti a baturitire ethira, na kinya rimwe ti etugwiritie mono iria baritite, indi itukubera ibwega tontu o muntu aritite ngugi kuringana na uria arombaga na uria ume bwawe bung'ana. Batwi twa expectite Bagine atwandikira ayuthi babaingi, atwandikira aana betu boona ngugi, indi mwanka thaa ii batwi twi ba Ntima, guti ayuthi twandikirwa twi, na uti ngugi tukwona na twitirite. Kwou nandi ikio batwi tukuuga ka tuchenjie for the time being, twone ethirwa mwana uu wetu tukuthura agatwitira ngugi bwega uria abaterie na atuthithirie tujira tuu, na aana betu baandikwe ngugine, na CDF batwejaire aana betu nikenda inya bo bakomba guciukiria baadaye. Ki MCA uria urari ku, ki akwa ni ntiumwonera ngugi, na inkwigua ki enyeji baria bakujongurira mantu ja MCA, uu urari ku ti ngugi arari nio buru. Uria ugakuruka inkumuromba buru, njira cietu, tujira tuu twa gukinyithia antu kiri njira cia rami, tuthuki mono, mono, mono. Itinji, na inya iria ciinji citekirwa moram, ni uria inya Murungu atethetie, kana ethira i bahati mbaya gutiraurire, njira tutionaa gwitira. Ndenda eja at least atutethie ki youth, nontu inya ugategera aja gitimba ekwa, batu twi youth. Kuringana na Paul Bagine, nombite kwagirithia barabara cia Ntima West. Right now, uni I've been able to grade barabara cietu cia Ntima West cionthe, na nkuruki ya nusu ecio itwikirite gravel, ituthithitie graveling, na itumbite ku make sure that areas iria itiumba gukinywa ni antu, aria antu batejaira ngari ciao nja, aria antu baita iratu bauma ramine bagekira mandi boot, kana bageta maguru amatheri, mantu jau jatukurukite ndene Ntima West. Barabara iji nkigweta inkai ni kwa Daudi mwanka kwa Mbijiwe, kwa Maramba mwanka thokone ya Ukine, thokone ya Kaing'inyo mwanka Kibui, Giantune mwanka Mpakune, Kiramba, barabara ya Cereal Board mwanka Kiraria, na Mukumbune mwanka Weru TV Kirugine. Niakite kinya ndagatia Kathumba, ta Kithima, Gitebe, Kirima na Gitugu. Ntururu niagutwira itubati gucwa mutongeria uria ugatigira niakuritira akari ba Ntima West ngugi. Uria tutwire siasene cia Kenya, kana inya cia Meru, antu itwekirwe kasumba iria ikwenda katheti. Ntikuromba ngugi nontu ndina mbeca, ndiromba ngugi nontu ntina ngugi, kenda mbumba gwita gwita ngugi. Na gukurukira kwaraniria gwakwa na antu, uu nditirima nabo nja kwao, nau bakumira biuthuranone bingi kanisene, ikundine, na kinya nkuruki au marketine iria bombaga kumira tukaraniria abo, kenda mbigua mathina jao jongwa, ntikaciujuririe ningwa ndi mutongeria ndenda kuthiria thina ntikumenya yongwa ikarakari atia. Kiri Yusuf Dodi gucwa kura ari mururi kiumbe ni kumutethetie anene. Ira wona i challenge indi iretete mawega nontu ngicwa ID 500, inkwithirwa bado nkiara na napiga kura, ana kura bakwa, constituency bakwa, na inkwaria abo na ibakumbira thina iria banacio. Kou no ku connect uni nai na antu bakwa au bakumbitie 500 copies of IDs. Nkuruki ari na maoni kiri utongeria bwa Ntima West. Ukaja gutegera ja thaa ii gwetu, Ntima West nio iholda antu babaingi ki gukara. Nyomba cia ukombora tauni na antu baria baingi baithaga bakirara na kuu tubati kwithirwa twina investors ba kututetheria mantu ja supermarkets, tubati kwithirwa twina malls, na tuki attract na kinya security kinya ngo i gintu kia muhimu mono kithirwe gitegeria aja. Kwou wategera wathani butumite nyuma aja, ibukwithirwa bugitu fail bu bwa the former MCAs bo bairi bugutu fail gukinya ariku, gukinya aria tukwithirwa tukiendaa gukinya. Kanyerere nainyirite na kuuga agakaria antu ba Ntima West. Twithirwe twina imani na turinge kura bwega, na butegae muntu bu nontu bwathia makosa miaka ni 5. Na uuni ankwenda kubwacua, uuni ntitite ukira ngavana aria. Na ndaria weru na ngavana, akauga kuru ngavana ngwataki. Ntikwenda. Indi angukwira, uti budget uuni nkurukia, na imbijikene in record that ntiukia budget i broke. Kurukia mbeca ngavana cionthe, eta ambita aria Heritage, kana ambita Meru Safari, kana ambita Slopes, mbita kunenkerwa 5,000, yo mbigwa no bagitawa baba barari ku, kenda nkurukia budget. No, I'm there for Ntima West, ngavana will be there for Meru County. Bana baba ni bajukitie kanya kao na kuromba akari ba Ntima West kura. Nandi murigo ni kiri mukari. Na o uria tukarania na antu ntuku, nkubera, uuni ntiberanga nkeja ubathithiria njira, nkeja ubathithiria mbasari kenda bampandika ngugi iria ari. Mpango juju jwa mbasari na jwa njira jwi ndene ya thirikari, na inya uti mutongeria ugakarira giti kiu kia MCA, mpango juju jurega kwithirwa jurio, indi uuni mbijite na gintu gikieru na gintu kia bata kibo, kintu gitawa empowerment. Empowerment ni gutongithia nteere cionthe cia antu ba Ntima West, kumira ki mugongo jwa antu babethi, ki ekuru na akuru. Akari ba Ntima West, ibwaga inya bwa kwithwa bumbitikiritie na ibwaga inya kumbita kaana kenu, o u ndi kaana kenu. Uni ande o aja nkiburomba ngugi, ngugi gukurukira kura cienu tariki 9, mantu itwaranitie ababu na tukenderea kwaraniria kuringana na utongeria buria tukwenda kureta, utongeria bwa consultative leadership iria ikaretwa i ntururu gukurukira maoni jenu bwingwa. Ntima West, namuomba kindly, bumpe na kaanya tariki 9 mweri jwa 8, nthirikirie ngugi iria ndatigirire tithiri. Na nkiromba mono twithirwe twina siasa itekurumana, kuthumbania, thina, tukerana fact. Nandi Ntima West empa an opportunity. Uni ngugi ndatigite ya barabara, ngatiga barabara ciri o weather road, uria muntu akaana utuku atina ugua, akethira i mweri iria gukuura, kana gutikuura, akethirwa atina wasiwasi. Ncoke ruuji, nkugweta au kabere, ndauga ruuji rwa Nthimbiri rukanyua free, na rwa Mpui rwanyua free. Kuburomba kura cia MCA Ntima West. Inkwithirwa program yakwa ya mbere na iria nkenda kurikanirwa, nkethirwa nkienda ngitegaira mantu ja scholarship na gwikia aana rongo kuthoma nkuruki ki mantu ja masters na PhD. Kwou antu betu nkuburomba bungwate mbaru, tugwatanire na tumbe gukiria ward yetu. Antu betu ba Ntima West, ibumbiji, ibwonete uria mbwitirite ngugi, ibwonete uria ngarurite ward yetu, ni nandi nkukwira itu, this time round, mpeni kipindi kingi, nthirikirie ngugi, na ndi na mma uria ndethire Ntima West imikuritie na Ntima West ina mwanya, na ingwitikia bwampa kaanya, nkenderea kumikuria buru, kenda uria ungi ukeja, mbithirwa ndi uset bar, mbithirwa ndi uset level ya development, iria kenda aremwa umikinyira, antu ba Ntima West bomba kumuria kiuria. Maureen Kinya, Ntangurutano cia Ward Ntima West, Weru TV.